A partir de este momento y hasta las 10 horas, El Sonido de mi Gente, conducido por Liliana Perocio. Bueno, continuamos en El Sonido de mi Gente. ¿Qué tenés, Arnoldo, a ver, para compartir con todos? A ver, algo paradójico. ¿Qué busca el ser humano? Algunos buscan la felicidad, otros se han centrado en el concepto del éxito, otros tan solo en la búsqueda del amor, y no ha faltado quienes concluyan lo que el hombre busca es el placer. En alguna ocasión, tal vez te hayas preguntado ¿qué somos? ¿Qué nos define como especie humana? Y todas estas preguntas que van ligadas a las anteriores como ¿qué sentido tiene nuestra existencia? ¿Somos realmente libres? Notemos que la mayoría de las cuestiones sobre las que debatimos cotidianamente tienen que ver con las formas que tenemos de comprender o definir al ser humano. Nadie nace feliz o infeliz. No se conoce un gen de la felicidad. Esta no se hereda. Hay que ganársela o perderla a través de la vida. La pretensión de lograr la felicidad, una especie de bienestar subjetivo, aunque algunas personas ya se sientan así por su interior, sus logros y sus vidas, lo hacen para experimentar eso. Algo que la mayoría sorprende y queda sin respuestas es cuando digo, la vida no tiene sentido. Hago un silencio y luego completo diciendo, es el hombre el que tiene que ponerle sentido a la vida. Ser feliz no significa que todo sea perfecto. Significa que has decidido ver más allá de las imperfecciones. Jorge Luis Borges decía, uno puede dar lo que no tiene. Por ejemplo, una persona puede dar felicidad y no ser feliz. Puede dar miedo y no estar aterrada. Y Cortázar decía de otro modo, ¿hasta cuándo vamos a seguir creyendo que la felicidad no es más que uno de los juegos de la ilusión? La experiencia mundial es que la pobreza, en especial la extrema pobreza, es un espectáculo muy grande, muy difícil para que logren ser feliz o tener bienestar, debido a que impide incluso alimentarse y educarse mediante cosas que consideramos que son básicas. Pero vemos también lo contradictorio de lo que digo, pues muchas veces vemos el canto del pájaro aún bajo la lluvia. Los médicos consideran que la felicidad la brinda la existencia de una buena salud física y mental y preservarla a través de la vida, y con el fin de evitar los factores de riesgo para enfermarse. Perder el tiempo que disfruto no es tiempo perdido. Para Borges, el paraíso debería tener forma de una biblioteca, aunque su deseo fue perdiendo la vista. Bueno, mira vos, nos vamos a ir con una pequeña reflexión. El náufrago, el único sobreviviente de un naufragio, llegó a una pequeña isla deshabitada. Oraba fervientemente, le pedía a Dios que lo rescatara. Todos los días miraba el horizonte, esperando la ayuda solicitada, pero ésta nunca llegaba. Cansado de no tener respuesta, comenzó a construir una pequeña cabaña para protegerse y guardar sus pocas posesiones. Un día después de andar buscando algo de comida, regresó y encontró su pequeña choza envuelta en llamas. Una columna de humo subía hacia el cielo.
Por fin logró apagar el incendio. Y aunque lo peor había pasado, todas sus cosas se habían perdido. Estaba confundido y su ira se desató contra Dios. ¿Cómo pudiste hacerme esto?, gritaba llorando de impotencia. Abrumado y desconsolado, se quedó dormido sobre la arena. De pronto el sonido de la sirena de un barco que se acercaba a la isla lo despertó. Venían a rescatarlo. Cuando por fin llegó a la cubierta del barco, preguntó: ¿cómo sabían que estaba aquí? Sus salvadores, algo extrañados, le contestaron: porque vimos las señales de humo que nos hiciste. Es fácil enojarse cuando las cosas van mal, pero no debemos perder la paciencia, porque Dios está trabajando en nuestras vidas y a su hora se va a manifestar. En medio de las penas y el sufrimiento, tenemos que tratar de pensar que siempre hay una salida. Muchísimas gracias. A vos, Liliana, también. Buen fin de semana. Arnoldo está aquí junto a mí, porque yo le pedí que me acompañe, porque él suma al programa, porque es un talentoso y un comunicador que hace rato que viene a los medios. Muchísimas gracias, Arnoldo. Muchísimas gracias, Facundo Gómez. Buen fin de semana para todos, y el próximo sábado estaremos en nuevo horario. El sonido de mi gente se agranda. Vamos por 1 hora y media. Un beso grande, Facu. Buen fin de semana. Chau, chau. Chau. ¿Quién será el que me dé su amor? ¿Quién será?